tei West, aro chini Champanagar Community Hall o chwng bo haino chini party IPFT ni Foundation Day no chwng celebration khlailai tongo. Oro chini leader phai manjak kha chini kwcham MLA Mandai Bidhan Sabha Kendro ni chini Dada Tirendra Debbarma tei moncho o achukjak chini IPFT Central Committee ni chini AGS cum Office Secretary chini borom gwnang Buddha Debbarma tei chini AGS IPFT Central Committee ni tei BAC Chairman Hejamara RD Block ni chini Da Sunil Debbarma tei Da Roken Debbarma IPFT ni Assistant Cashier Central Committee tei BAC Chairman, oro chini Belbari RD Block ni tei chini Youth IPFT ni Central Committee ni President Bikash Debbarma tei chini Jampuijala RD Block ni chini Vice Chairman tei Bisramganj Division ni chini Secretary. Ang jotono no chini dais achukjak, chini borom gwnang adong rokno ang jotono no hambai yapharo. Tei hambai yapharo chini bishes khlaiwi chini teibo borok bangnani tongmani. Baksa hakchalni bagwi sokpai lailiya. Ang taisingo program chengmani bisingo no chini Da Sunil bai ma salaikha. Chwng ayango simna bwkhago hwnkha hwnkhe chwng hall chakya borok wnglai thango tini. Yango chini phailainani thanglainani kisa chalmani bagwi chwng yango joto borok phailai malailiya. Jai hok, chini leader rokni bisingtwi chwng khnakha nangmani kok, nangkukmani chini kok. Aboni bagwi ang specially hambai ma rwo chini tinini program no naithok rwnani bagwi rwchapmung ba podrepot ha dophano twi rwchapmung rwchapnai chini popular bumung boni. Sara Tripura bono siniya kebo kwrwi. Bo bini kwbangma contribution tongo, bishes khlai chini regional political party rokni bisingo belai bo bororokni thani bo belai rwchapmungni bisingtwi phano bororokno awareness khlai thani bo bini bo belai obodan tongo chini Da Chimilang tei full bini team rokno bo ang belai kheno hambai yapharo. Boni team hwnkha hwnkhe bui je bini loge tongnai aborokno bui samung nangya hwnwi khiklai tongnai borokno se bo khai bini team bo swnamo. Tini Ishwar borokno hambai rwthung. Ishwar jotono podre por khlai suar rwo. Kintu bongni je contribution, bini je leadership, bini je team o tongnai, borokno bahaino podre por digi twi phano borokno bo Ishwar chubao. Tini mokol nukya phano wngthung, jati dophano twi tangsa rwchapmung rwchapmani bisingo phano borokni bwkhano poriborton khlai thani bo, boni bo belai kheno obodan tongo borokni team ni. Aboni bagwi ang borokno bo haino paiphlaiya hambai ma rwo. Tei bishes khlai chini Sir NC Debbarma bo tabuk chwng bai physically kwrwi phano ang bono belai kheno, bini phola, bini ata santi tongthung, chwng jotono khulum lainai tei bono chwng jephru phano muito khlainai. Bini obodan bai, bini contribution bai, bini nahormung abo tini sara Tripura ni bororok jotono saimankha je IPFT party tini achaimani ektano karon, buini hai more demand, more issue, kwbang nahormung omo hai kwrwi. Ektano nahormung je Bharatni Songbidan no twiwi Article 2 and 3 dara o swijak tongo, jekono jati dopha borok prithibini sakao ba Bharat ha kotorni bisingo borokni sinimung kwmanani nai tongkha hwnkhe, borokni ha kwmai tongo hwnkha hwnkhe, bini kok kwmawi tongo hwnkha khe borokno kwtal khlai alada rajya swnamwi rwi mano. Hai hwnwi Bharatni Songbidan Article 2 and 3 darao tongo hwnwi Sir NC Debbarma tinini hai salo, tinini hai salo prai 15 bosorni swkangni kok Agartala-o, Agartala-o Press Club-o jokhon press conference ni bisingtwi sara Tripura ni borok ni thani bo declaration rikha, ang ani leadership o ang tinini simi IPFT party kwtal regional political party songcha sinai. Symbol wngnai tamo chini bororokni agini je, tamo hin, chini bororok bishes khlaiwi age to hukni upore depend khlaio. Hugo thanglaio, bolong hoklaio, podre por khlaiwi chini borokni yago aphro tamo tong hwnkha khe hugo huk tangnani bagwi basically important materials hwnkha khe da. O da borok tabukbo tongo. O da borokno chini IPFT party ni symbol wngnai. Color hwnkha khe kormo tei kwkhrang. Obo hwnkha khe kormo bai kwkhrangni reason hwnkha khe kaisa jati bo juddo khlaiwi kwplai wngmani aboni color. Mukti manmani, kwplai wngmani. Color bo haino unique, symbol bo haino unique, demand bo haino buini se unique. Obono twi tinini hai salo 15 bosorni swkango Agartala o jokhon 10-15 jon borokno twiwi Agartala ni press club o jokhon press conference khlaio, ang tinini simi sara Tripura ni Tiprasani bagwi Sixth Schedule manjak, abo bai chwng satisfy ya. Chwng Sixth Schedule ADC manmani abo bai chwng mukti wngsukya. Sixth Schedule chwng tabuk tongmani bo abo bai chwng chini jati rok tangya. Aboni bagwi Bharatni Songbidan, Pobitro Songbidanni Article 2 and 3 dara mention khlaiwi, jokhon press conference khlai Agartala o, obo, 4 tarik March, 15 bosorni swkang. Aphuru kwbangma borokno bengai laikha. NC Debbarma ba kobor se chakha bwle. NC Debbarma ba kobor se wngkha bwle. Bini loge 10 jon, 15 jon borok twiwi bo je Agartala o press conference khlaio. Bharatni Songbidanni Article 2 and 3 dara twi bo ADC no alada rajyo swnamnai pho. Abo ba Tripura o tei bisa danga phnangnani se nai tongkha bwle. Chini regional political party ni leader rok khe tamo hwnwi sa, bo ba kobor se wngkha bwle, chakri khlai tongmani, chakri retirement pai phaimani, tabuk teisa borokno bibranto khlainani nai tongkha. Basically sabo sakha hwnkha khe communist rok, Ganamukti Porishad rok, TYF rok, TAC rok. Thik ase, national political party ni leader rok hamya saka, ba kebengkha, ba kasoka, abono chwng manwi nai mano. Kintu chini regional political party ni bisingo bo haino aphuruni simi khe NC Debbarma no kebengnani chenglaikha. Sabo wngkha khe chini regional political party khlainai takhuk bukhurokno aphuru. Aphuru sao tamo hwnwi, kaisa club jodi swnamnani thangkha hwnkhe ontoto 30, 35 jon, 40 jon borok tongnani nango. Kintu NC Debbarma matro 10-15 jon borok bai bo bahai khe kaisa party songsakha, 10-15 jon borok bai bo bahai khe alada rajyo swnamwi manai. Bengai laiyo aphuru bazar bazaro kami kamio thangwi. Leaflet swnamkha, handbill swnamkha, kwbangma samung tangnani chengkha. Chwng Youth IPFT rok, ang je somoyo Youth IPFT o join khlaio, 2013 ni last Choito ni puila rogo. Aphuru chini team o Sabrumni Dhananjay Tripura, bobo tongo. Boni pore Sodagar Koloi, borok bo tongo. Tei maximum chini a team o tongo. Chwng jephru Youth IPFT wngwi IPFT party ni samung tangnani bagwi ongkhorlaio. Aphuru IPFT party o sikla rok, maximum sikla, educated sikla rok agugwi phasi phaiya. Jephru chwng field o samung tangnani nokhoka, chwngno tamo hinwi saba? Siklarok norokno bibranto khlainani bagwi IPFT ni siklarok kami kami o nogo nogo thangwi prochar khailai tongkha, naidi, norokni chakri kwmanai se, chakri maya wngnai se, bekar kwlai tongnai se, norok sikito siklarok ta thangdi omo hai jogo, CPM ni TYF netarok kwbangma prochar khailainani chengkha, kasanani chenglaikha. Aphuruni simi chwng kwbangma regional political party ni leader rokno chwng aste aste twrwk twrwk chwng soklainani chengkha. IPFT party o join khlainani bagwi chengkha. Jokhon 2015 ADC election wngo, sara Tripura o ekta hwnkhe CPIM, tei kaisa wngkha IPFT party. Mo duita party no major contest Tripura o 2015 ni ADC election. 2015 ni ADC election o Kathalia Mirza Rajapur kendra o chwng vote bachanani thangkha. Chief Minister, Prakton Chief Minister Manik Sarkar ni area, Dhanpur. Erpore Kakraban Bidhan Sabha ni MLA Ratan Bhumik, Matarbari Bidhan Sabha ni Bidhayok Madhav Saha. Erpore teisa Santibazar Bidhan Sabha ni tongkhu Monindra. Bilonia Bidhan Sabha kendro ni tongkhu Badal Chaudhary. ADC o dui dui jon, MDC khoroksa wngkha Parikshit Murasing tei khoroksa wngkha Sanjit Marak. Tinjon, pachjon MLA, aboni bisingo duijon minister, o duijon minister ni bisingo Tripura ni Chief Minister ni Bidhan Sabha area o se chwng 2015 o IPFT ni wngwi ADC election o nirbachon o chwng contest khlainani thanglaikha. Aphuru kwbangma chwngno bengaio. Omorok ha sannairok wngkha ani nokhlani ha tukra tlang thangdi. Ani nokhlani ha tani tlang thangbaidi. Ani nokhlani hano naphaidi. Sabo bengai, CPIM ni TYF netarok, TYF ni chwrairok, CPIM ni Ganamukti Porishod ni bororok, Tiprasa jara Nari Somiti khlai tongnairok, TSU ni jara chwrai tongnairok, podre por khai chwngno kasunani bagwi, kebengnani bagwi onek chesta khlaikha. Last moment o hwnkha hwnkhe chwng tamo khlaikha? ADC election o chwng jehetu CPIM bai chwng major contest, chwng second position o phaikha. 2017 last ni jorao Bormura Hatai movement chenglaikha. Sara Tripura ni borok kebono phano kasuwi narwgwi manliya CPIM rok. Je bororok chwngno nokhlani ha tanwi naphaidi, nokhlani ha tlang thangdi, nokhlani hano naphailaidi, omo hai bengainairok porjonto bukhuk atha thepjak wng thangbaikha. 2018 kasui narwgwi manliya BJP bai IPFT. Kaisa mutual understanding ni bisingtwi Sir NC Debbarma ni leadership o tei Bharat Sarkar ni Pradhan Mantri Narendra Modi ni leadership o tei Honorable Home Minister ni leadership o IPFT understanding wnglaiwi 2018 o election contest khailaikha. Election o khomota kasui narwgwi manliya. Tiprasa GMP, TYF, TSU, Nari Somiti, tabuk 2018 ni pore khomota kwmakha, tabuk biyang thangsinai. Je samya regional political party rok chwngno kebengo. Khumulwngo phaiwi onek bar chwng songorso manglaikha. Gram rally khlai thani bo, bazar sabha khlai thani bo, long march khlai thani bo. Kono jaga o phano shanti kwrwi. 2018 Bidhan Sabha election porjonto Tripura rajyo o har kuna kuna o chwng program khlainani thangthani bo chini uporo akromon wngmani, unnecessary police case, false case khlaijakmani kono jaga o phano, kono block o phano, kono para o phano bad kwrwikha. Aswk khe chwngno kasanani bagwi joto ostro tongmani bebohar khlaikha CPIM rok. Kasui narwgwi manliya. Ta khomota kwrwi khe tamo khlai sini? Chwng khomota kwrwini yagulo phano chwng samani tongo Khumulwng Dukmali hatio. Sir NC Debbarma jokhon bengai jago regional political party neta rok bai, ha bai nokha jeswk chalswk nokhani obostano nainani hwnkha hwnkhe O jugni langmano si ma painai. Nokha bo sogwinani. Nokha saka sogwinani bagwi. Thwimani yagulo si nokha saka sogwinai bile. Thwimani yagulo to ha bisingo to habwi thwngya bile, nokha saka sogwinai. Nokha bai ha jeswk chalswk IPFT rokni dabi Tipraland bo aswkno chal khuku.